Чӑваш патшалӑх университетӗнче инновацисен «Синэнергия» центрне тума палӑртаҫҫӗ. Ку вӑл ҫамрӑк ученӑйсемпе республика промышленноҫне пӗрлештерекен лаптӑк пулмалла. Ҫавӑнтах машин тӑвакан, строительство, энергетика тата хими тытӑмӗсем валли кадрсем хатӗрлесшӗн. Ҫӗнӗ центр тин аталанма пуҫланӑ пулин те вӑл ӑҫта вырнаҫасси, мӗнле йӗркепе ӗҫлесси уҫҫӑмӑнах паллӑ. Инноваци лаптӑкне унччен ҫар кафедри пулнӑ ҫуртра тӑвӗҫ. Унта уйрӑммӑн илсен лабораторисем, презентацисем, куравсем ирттермелли майсем йӗркелӗҫ. Университет ректорӗ Андрей Александров пӗлтернӗ тӑрӑх, аслӑ шкулта техника специальноҫӗсем валли бюджетлӑ вырӑнсене ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Ҫак вырӑнта техника факультечӗсем валли ҫӗнӗ корпус туса лартма палӑртнӑ. Мӗншӗн тесессӗн унта халь ӗнтӗ цифрӑллӑ экономика аталантарас тетпӗр пулсассӑн пирӗн техника специальноҫӗсене ытларах аталантармалла. Тӗслӗхрен, 21-мӗш ҫул валли, тепӗр ҫул валли бюджет вырӑнӗсем пирӗн 840 таран техника факультечӗсем валли бюджет вырӑнӗсем. Ҫакӑ хӑех каласа парать ӗнтӗ патшалӑх органӗсем, патшалӑх структурисем ҫак инженер кадрсене хатӗрлес енне ытларах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн экономикӑна аталантармалла, а эпир хамӑр енчен гуманитарисем вӗсене пулӑшма яланах хатӗр. Аса илтеретӗп, республикӑра индустри инновацийӗсен центрне тӑвасси пирки республика Пуҫлӑхӗ сӑмах пуҫарнӑччӗ. Ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче ку ыйтӑва Олег Николаев Раҫҫей наука тата аслӑ пӗлӳ министрӗпе Валерий Фальковпа сӳтсе явнӑ. Малашне «Синэнергия» промышленноҫпе энергетика компетенцисен республикӑри центрӗн тытӑмне кӗрӗ.